Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu mai na noda iyau oqo ni rogo talanoa lasa ena bogi vinaka edaidai. Noda italanoa lasa ena bogi nikua. Au vakabula tu ga yani vei kemuni kece na sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo, na veivanua duidui eda sema tiko mai kina ena gauna vinaka oqo. Vakabula tu ga yani vei kemuni kece na turaga na marama ni sema tale tu ga mai oqori ena veiyasai Viti, vaka kina na veivanua tale ga o ni dabe toka kina ena vuku ni soso yaqona ena gauna vinaka oqo. Okei, na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Au raica tiko na vuku ni lagalaga sere vakayacori tiko ena solevu ni lagalaga sere ni Bose ko Viti. Da raica tiko na vuku ni nodra vavarau mai ena veibogi. Okei, e dua na italanoa me baleta tiko ga. Na italanoa me baleta na dua na vuli sere ka caka tiko ena dua na koro, koro mai Vanua Levu qo. Na gauna sa katuvu tiko kina na vuli sere, sa kaukauwa tiko na nodra vuli sere. Sa vaka e tikotiko ca o tata nona tiko mai vale. Ni sa lai balavu tiko na nona lai dabe tiko na nana, iro mo tata, se katuvu ga na lagasere, na vuli sere ena bogi ya. Vaka me veibasai toka ga ni vaqo na hall e caka tiko kina na vuli sere. O koya e toka, e sara toka ga ni vaqo na nodratou vale, me rai toka ga ni vaqo, rai toka o koya na katuba ina hall vakayacori tiko kina na vuli sere. Sa wawa tiko o koya, sa lai 9, 10, sa via lai gunu yaqona tiko na turaga oqo. Ia, se wele voli ga o tinadratou na gone ena vuku ni vuli sere, ena vavarau ena vuku ni koniferedi, me ra na biubiu mai kina mai Vanua Levu, me ra na gole mai ki Suva. Sa yacova sara na gauna me sa lai 11 na kaloko. Sa vagagalu, sa sega ni caka na vuli sere, se yali voli ga mai o tinadratou na gone. Sa oti sa mani vaqaqara sara na turaga oqo me vaka ni a sa qai lesu tale tiko ga ni Suva. Lai vakaraica sara o koya na nona, raica sara o koya me bau dua na cina, se bau dua na ka me bau vagataka me rawa ni lai cinavi tinadratou kina ena vanua era dabe tiko kina loma ni hall, ke ni oso tiko na hall ena vuku ni vuli sere. Ena gauna sa qai curu yani kina o koya me gole yani i tuba, me se qai lai iro tiko yani o koya na katuba leka, sa rai sara o koya na vanua, na spot e dabe tiko mai kina o nodratou na. Raica sara o koya na gauna vaqaqara tiko kina o koya loma ni vale, raica sara o koya na nodratou lai isa na gone, a sa qai kauta sara tiko ga o koya i na koro. Sa raica sara yani o koya na laser qo, sa kila sara o koya qo, ni laser qo ni vana tu mai qo na sutaki nodratou na vinaka sara ga. Na gauna sara ga sa lai dabe mai kina o koya na rumu, qai lai setaka vinaka mai o koya na vanua dabe tu mai kina nodratou na, qai aim-taka mai kina o koya na laser qo. Na gauna sara ga me aim-taka mai kina o koya na laser qo, rai tiko yani o tavalena. O tavale i koya na turaga qo sa rai tiko yani o koya, sa rai tiko o koya ni dua na ka e na cina damudamu ni sutaka donu sara tu ga mai na yadrei tini nodratou na, e. Sa kidava o tavalena. Qo baci o ratu tavale sara ga. Sa baci vararai tiko mai qo. Ia tinadratou na gone sa raica ga vaqo, sa vaka e katakata tale ga o koya. Ni veibogi kece ga lai gunu yaqona tiko o nodratou ta. Sega ni dua na gauna bau solia kina o koya vei nodratou na me bau lai gunu yaqona tu mada ga, se bau lai dabe tu na hall. Cinacina toka yani o tamadratou na gone me lai yacova na 12. Sega, o tinadratou na gone dabe voli ga. Sa vakanananu o koya na turaga ni Vanua Levu qo me sa na baci yaqa tale mai ina yasa ni katuba leka vata ga ka, yasa ni katuba leka vata ga ka mai iro kina, me irovi tinadratou na gone. Na gauna sara ga, na gauna sara ga sa vayanoqonoqo mai kina o koya me gole mai ki na katuba leka me mai baci mai irovi tinadratou kina na gone. Sega ni kila o koya Ni sa waraki koya tu yani o tavalena vata kei na dua na vokete wai. Na gauna qai tucevu kina vei turaga tavalena, na gauna sa qai vakarau iru sara kina o koya, sa vuka yani vua na vokete wai. Qai kidacala o tavalena ni sa tau yani vua na vokete wai. Se bera tu ni vakarautaki koya vakavinaka me vaka ni lako ga mai vale ina hall. Na gauna e lesu kina, a ratou kidacala na gone ni sa lesu wale tu yani o tamadratou. Biu tu yani na nona isulu vakatoga ena vanua ga, ena sega ni katuba leqa ga ka lai irovi tinadratou kina na gone ena bogi ya. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Sa lai vuli sere la o nana, buawa la o iko tata. Qai mataka qai lai nomu gauna tu. Qo sega, vei lai vakairiiri tale yani, rui so tale kei tavale. Ia, sa vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Pati Naqolo, ni bula vinaka mataqali, mai Natutu Ba, dou bula vinaka, e. E, Disau, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina Marine City na Qoiri, me nanumi yani vuvale nei Tu Naduguca. Dou sema tiko mai ena bogi nidai. Marika Ritova, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Me qai nanumi yani kina, ni sa dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Laisiana tiko i Suva, veiqaravi, ei, ni bula vinaka mai tau. Sema tiko ga mai Vunisea mai Kadavu ena bogi nikua. Vula Philip, e, bula vinaka, bula vinaka na turaga. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai mai Leicester, mai Niusiladi. Me nanumi yani kina qori mai Navuso Koro. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Lusiana Lele Tuisau, isa, bula vinaka, me nanumi yani kina na o Waisake Railala. Happy birthday, na maku, yabaki 13 tiko nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko, o ratou na nomu vuvale kece. Viti, ratou mai Batiki, mai Nabuna, mai Nakodu, era sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko ena bogi nidai. Vaka kina vei ratou tale ga na tiko mai Nadi, keimami sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko ena bogi nidai. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni veika e vakarautaka vei iko o Bubu, nuitaki ni na marautaki tiko na nomu mai vakacagicagi voli e Suva ena vuku ni sereki ni vuli qo, e. Ia sa loloma bibi tu yani kei na koro mai Nakodu, vaka kina mai Nabuna mai Koro, Lusiana Lele Tuisau, sa loloma bibi tu yani vei kemudou. Tai Tex, ni bula vinaka. Ni mai yani kina qori vei Nadi Nawaka, so se qona tiko ga qori. Vuvale Votualevu, dou bula vinaka, e. E, Micheli Lala Nabaravi, ni bula vinaka, nanumi ga, nanuma tale ni o Tiger. So, bo Tiger me boko, taboko tale na buina. E, tinai Sayan, ni bula vinaka, mai Sabeto, mai Nadi. Vakanuinui vinaka tu yani. Vinaka vakalevu Meresei ni Sinusere. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Vaka kina, vakabula tale tu ga yani qori ki vei Waqa Delai. Vinaka ni vakakete wai, ke qai vuka lesu tale vei tavalena e dua na vua ni utovea. Oi, sa tu mai na sau. Vaka kina, au vakabula tale tu ga yani qori ki vei Lagilagi Junior, ni bula vinaka. Sema tiko mai Naboro ena bogi nikua, Adi Koreivosa. Ni bula vinaka mai Nenemeni kina qori vei Jojo, Setareki, Rafa, Maria, vaka kina Korotu House, Votualailai, Nadroga, dou bula vinaka, e. Ei, Joji Samisoni, Vinaria, dou bula vinaka. Cola vina, cola vina naita. Nenemeni Wowosi mai Navosa ena bogi nikua, Waqa Delai. Mai Nenemeni kina qori, rau ga nomu vakamausiulu. Na luvemu o Unaisi kei a nomu daulomani o Savenaca Delai. Mai Nasomo, Vatukoula, dou sa nanumi tiko yani kina ena bogi nikua. Laisia Natiko i Suva veiqaravi. E, sa tau. Nanumi tiko yani kina qori mai na Babakobau Accommodation e Vunisea. Mai Kadavu ena bogi nidai. Vakabula tale yani vei Sailewa. E, bula vinaka, Nadi ga qo mai nanumi ga yani kina qori matuvale na Vularua. Mai Wagga City, mai New South Wales, dou sa nanumi tiko yani ena bogi vinaka nikua. Mila Joana Lesi Kilakeba. Bula vinaka, bula vinaka taciqu. Me nanumi ga yani kina qori. Kemudou ga mai na vavuvale so se qo na tiko ga qori. Ia Kuilau. Dou sa nanumi tiko yani kina vakabibi ena bogi nidai. Loloma bibi tu yani vei kemuni kece na itokani. Ei, kevaka na qai gadreva tale tiko ga mo veinanumi ena bogi nikua. Vakaleca mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM, daru mai veitokani tu yani kina. Me yacova na 12, e. Sa na mai cava tale toka ga kina na noda veisemati ena bogi nidai. Da na qai mai veisotari tale tiko ena dua na gauna lekaleka ga mai qo.